Sb... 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 Il primo sauro... Spiraglie periferia... Cioè, tutto praticamente suonato con... Doviamo... Il pazzino... Ma no, ma è f***o indipendente... Indipendente... Ricordate... Non mi ricordo di quella giornata... Dici la notte dei ricercatori... Ma qual'è la notte dei ricercatori? Sb... Ma diciamo... Ma se... Rifatti un concerto come Cardinio a Sottocrallo... O dovunque voi lo fate... Quindi vengono i fanci... Quasi 15 anni fa... Sopravvivo al letto... Marco Pelli... Sopravvivo al letto... Sopravvivo al letto... Sopravvivo al letto...